Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 2 minutos pasado alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Ang baretang ini Marenaw ito mga tugang uyapo ang mga bareta ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, abnormalidad kan Bulkan Mayon, bako pa sinyal para magtuga ini. Tax collection kan City Veterinary Services mas papakusugon pa. Daraga LGU daing fundo para ibakal nin bakuna kontra sa COVID-19. Relocation site para sa mga residentes kan Malilipot Albay, tatabangan kan United Nations. Sa lado national, pagpapabakuna sa PIAD, takyag asin ibang parte kan lawas, may pareho man sanang epekto. DOH nagsiguro na ligtasan bakuna kontra sa COVID-19. Palawanag kan PhilHealth sa pigsasabing nawawarang fundo da tinumbudan ni Lacson. Wage adjustment pag-adalan pa kan dole. Sa ibang nasyon, Pakistan nagpuuna kan sa indang massive vaccination drive. Sa lado ring Kanawat, PBA player habo pa magretiro. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. ang baretang ini hatod sa Indokan. Joy, iwas germs, iwas sakit. Mas dakol na volcanic waves ang anotaran sa Bulkan Mayon dalan sa tubig uran sa mga nakadepositong magma sa taludtod kaining. Sinabi ni PHIVOLCS resident volcanologist Dr. Paul Alanis na ang hydrothermal reaction dayman ng hulugan na nagdadakol ang mga aktibidades kan Bulkan Mayon. Sa sinabi na amay pangsabihon na ang presenting abnormal na kondisyon kan Bulkan Mayon nagdadakol asin nagkukosog mantang mantenido pa ang alert level 1 sa kapalibutan kini. Idinugang pa ni Alanes na kinakaipuan obserbaran pa ang iba pang mga parameters.
Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Sa tao kan patakot kan COVID-19 asin African swine fever, makusog pa man giraray ang pagtubod kan Legazpi City Veterinary Services na makakolekta sindan yung dakul na buwis dalang sa operasyon kan slaughterhouse kan gobyerno lokal sa barangay San Roque, Legazpi City. Sinabi ni City Veterinarian Dr. Emmanuel Estipona na puntiryan nindang makakolekta nin 20 milyones pesos na buwis sa bunuan tangani madugangan lamang ang buwis na nakukuakan gobyerno lokal. Idinagdag pa man niya napadagos na sa mga programa para mas mapakarahay pa ang serbisyo kan sa indang opisina. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Aminado ang gobyerno lokal kan Daragalbay na day pasindang kakayahan na magtagaman ni dakulang fundo para ibakal nin mga bakuna kontra sa COVID-19 na itutudok sa mga residentes kanasabing banwaan. Sinabi ng Alkalde Victor Peralta na baba nin marhay ang sendang income para magkatagaman nin maabot sa milyones pesos na fundo tanganing ikabakal nin sariring bakuna. Idinugang pa man niya na ana daraga bako siring sa Legazpi City na may itinagamang 200 milyones pesos na gagamito na pangbakal nin bakuna. Sa imong nalado posibleng magalat na sa nasinda nin supply na maghahali sa gobyerno nasyonal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Handang magtabang ang United Nations para sa rehabilitasyon kan Barangay San Roque, Malilipot, Albay matapos maggaba ang daga sa gilid kan dakulang salog sa nasabing lugar na sagkod ngunyan delikado nin marhay sa mga residente sa pagsasabi na padagos ang pagtupag. Ini matapos na magbisita naman sa nasabing lugar ang mga representantes kan United Nations kung saan nahiling ninda ang sitwasyon kan lugar, mantang nariparo maninda ang kamugtakan kan mga residentes na para mientras sa nasa ibang evacuation center, mantang sagkod ngunyan daipaman nakakabalyo sa relocation site. Enot kay ni, ang gobyerno lokal may plano ng magbakalin mahiwas na lote para mabalyuhan kan mga pamilya alagad. Ang problema ninda, iwan kakulangan nin fundo sa pagpatugdok nin mga harong na pwedeng estaran kan mga apektadong pamilya. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Multi-5. Nangapunan ng Bureau of Fire Protection Bicol sa mga namamanuan na regular na i-monitor ang sinda mga vehikulo bago sinda magbiyahe. Ini kasunod kan halangkaw na numero kan mga nagkakasirulong vehikulo sa tinampo. Kung saan basado sa sendang record kan taon 2020, 39 vehikulo ang nasulo. Asin sa enot na bulan kan 2021, duwa na ang sendang na-record. Sigun kay Fire Inspector Aramis Balde, tagapagtaram kan Bureau of Fire Protection Bicol, kay puan na siguruhon na ang sendang auto na sa tamang kondisyon. Tanganing may bitaran ang mga insidente nin kalayo, sharing man, pagkasulo kan mga bikulo, pampubliko man o kaya pribado. Padagos ang koordinasyon ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo sa mga ahensya ng gobyerno kung paano matatabangan ang mga residentes kan barangay sa 3rd Distrito kan Albay na magkaigwaning kaaraman asin ensayo na magagamit kan mga inisa sa inang hanap buhay para madugangan ang income lalo na ngunyan na nasa panahon ng COVID-19 siringman, epekto kan sunod-sunod na pagrapado kan mga nakaaging makusog na bagyo. Ini may kinaaraman sa tupad program kan Department of Labor and Employment as in Skills Training Program kan TESDA. Sa ibong nalado, pinasalamatan ni Cabredo si Dole Regional Director Joel Gonzalez as in TESDA Provincial Director Ruth Dayawen dalan sa pagresponde sa sayang kahagadan na matabangan ng mga residentes kan barangay. Iyan na primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Hinebra ako, hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga idol, alam niyo ba? Ang sabi ng mga eksperto, may malaking tulong ang pag-inom ng maraming tubig sa ating katawan. Sabi naman ng Doc Alternatibo, kung tubig lang, kulang! Alam mo bang wala ng minerales ang bottled water na iniinom mo? Kaya patakan mo na yan ng Doc F Full Week Minerals, Food for the Cell, Anti-Diabetes, Anti-Hypertension, at may 70 trace minerals na kailangan ng katawan mo. Kaya mga idol, ang tubig na iniinom ko may patak na Doc F Full Week Minerals. Doc F Full Week Minerals, a Doc Alternativo products. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtaranom. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng Detalles kan Bareta sa lado nasyonal o sa lado lokal. May dagdag na istorya sa luwas si Luans Barsana. Luans Kamen. Salamat tabi. Salamat tabi, Direk Edwin and Ate Chie. Igwangon yan na dai pa masabutan na insidente sa barangay Tabon-Tabon kan Daraga Albay. Basado sa mga masasarigan tani informasyon, igwanin kordon duman sa nasampitan ng lugar dahil lang masabutan kung anong klaseng insidente ni asin pinag-aarampay ni Kana DCGB News kung ano na detalyes kay ni dahil ta may mga nailing duman na mga PNP personnel na niyaon sa lugar buda may nagresponde ng mga emergency quick response team sa nasampitan ng lugar. Aksidente kayod? Aksidente kayod? Hindi. Oo, Roger. Sa pinag-aarapan tabi Direk kunyan, may nagpaabot sa tuyan ng informasyon may kinaraman dyan. Confirm tabi ni Direk and Ate Chie na nasampit na insidente. Mabalik tabi kita. Sa mobil ka? Ura! Yung sumobil si baba? Roger, sige. Roger, i-follow up ta ang may kinaraman sa siring na bagay. So yan tabi Direk and Ate Chie, mga dagdag na istorya. Already sa luwas, ako po sa LBB. Abangan po ang follow up kayan. Sinabi kan Department of Health na ang pagpabakuna kontra sa COVID-19 sa paagi nin takyag o sa piad igwanin parehong efekto na maproteran kontra sa virus. Inang paliwanag ni Health Secretary Francisco Duque matapos magdesisyon si Presidente Rodrigo Duterte na siya mapabakuna sa may lubot. Idinugang pa man niya na pareho masana ang efekto kaining. Hinaganyan sa publiko na igalang ang desisyon ni Duterte alagad siya nagdalaom na mabago pa ang desisyon kan Presidente. Sinabi ni Duque na may mga lider sa kinaban na bukas na nagpabakuna sa ampang kan publiko. Siniguro kan Department of Health na daing dapat na ikahaditan publiko sa bakuna kontra sa COVID-19 dahil ligtas ang mga ini asin epektibo. Sigon kay Health Secretary Francisco Duque III, ang mga bakunang ini nag-agi sa pag-aadal kan Food and Drug Administration, Health Technology Assessment Council, Vaccine Expert Panel asin Department of Science and Technology. Paliwanag ni Duque na bago mabakunahan, maagi sa medical screening ang mga maresibinin bakuna para maaraman kung pwede silang matudukan dahil sa posibleng allergy, comorbidities asin medication. Matapos mabakunahan, maagi man ang mga ini sa maigot na monitoring kan DOH. May arestado sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na posibleng magbakuna sa ibang parte kan lawas kung may mga indikasyon na ang braso nin sarong persona dahil pwedeng tudukanin bakuna. Sayang ipinaluwanag na kung ang braso nin sarong persona maniwang nin marhay, pwedeng itudok ang bakuna sa ibang parte kan lawas. Idinugang pa man ni Vergere na pwede man sa piad kung dahil pwede sa braso. Mientras tanto, hinagad ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa publiko na iwasan ang magbiyahe sa ibang nasyon kung bako man sa na iniimportante. Sigun kay Vergere, ngunya na igwang bagong variant kan COVID-19 sa nasyon, kasabay kan padagos sa pagtaas kan kaso kan nakakaulakit na helang, mas kay po na maging maingat asin isa alang-alang ang salud. Kung day man maiwasan ang pagbiyahe, pinagirumdom ni Vergere ang pagsunod sa mga ipinapautob na public health standards para maiwasan ang lalo pang paglakop kan COVID-19.
Mientras tanto, siniguro kan gobyerno na mapuo na sa Pebrero ang COVID-19 mass vaccination program sa nasyon. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na magkakigwana ni roll-out ng sobra sa 1 milyon na doses ng bakuna sa masunod na bulan. Sayang sinabi na mahali ang doses ng bakuna sa AstraZeneca, Pfizer, hali sa COVAX facility as in Sinovac. Inako niya na padagos man ang negosasyon kan gobyerno sa 7 vaccine manufacturers. Pigadala na kan Department of Health na isabay sa clinical trials kontra COVID-19 ang colchicine na midbid na bulong sa helang na gout. Sigun kay Health Secretary Francisco Duque III, may mga pag-aada na nagpapahiling na may magayon na epekto kontra sa COVID-19 ang colchicine. Sinabi ni Duque na makuasindanin protocol na pigsusunod sa Canada para ma-validate ang daipiglalauman na epekto kainis sa aplikasyon na luwas sa gouty arthritis laog ag-arog kan COVID-19. Alagad patanid ni Duque na day magkondukta in self-medication sa colchicine. Mas magayon na halaton ang sufisyenteng datos gikan sa mga nasyon na naglansar kan paggamit kaini asin mas marhay na magdangog sa mga doktor o sa mga eksperto. Mientras tanto, iba pang detalles kan Bareta. Sinabi kan Malacanang na ang Pandemic Task Force kan gobyerno makuanin third-party service provider para sa COVID-19 Vaccine Information Management System. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang task force nagtaon ng poder sa Department of Information and Communication Technology na maghanap nin serbisyo may kinaraman sa approval, IT o design approval, IT project implementation as in service management sa Vaccine Information Management System para sa COVID-19. Ang task force may mandato man sa DICT na magama ng regulasyon. Tanganing may siyan kung kaipuan ang third-party service provider na iyo ang maimplementar kan kinakaipon na serbisyo sa nasabing proyekto. Target kan Philippine Red Cross na magkondukta nin mahiwasan ng rollout sa primerong aldaw kan Pebrero para sa saliva RT-PCR test katako dinikan pag-aprobar kan Department of Health kan nakaaging semana sa Liwoy bilang pansalidang specimen para sa COVID-19 tests. Sigun kay PRC Chairman asin CEO Senador Richard Gordon na nakapagbukas sa sindanin mga makina sa Manila asin Mandaluyong para sa saliva test, nagkakantidad din 2,000 pesos na mas barato kumpara sa RT-PCR swab test. Sa ngunyan, igwa ng 13 molecular laboratories na nasa mang iba-ibang rehiyon sa Pilipinas. Mientras tanto poon kasuwapon ipinasunod na sa Kamara de Representantes ang no negative antigen test result, no entry. Ang siring na direktiba parte o para sa kapos ng mga empleyado asin bisita na malaog sa Batasan Complex. Sa memorandum order na pirmado ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza, sinabi kanina para magkaigwanin na makalaog sa opisina ang bagong UK variant na B117, mas maigpit ang precautionary measure na ipinapasunod ninda. Ipigbubusan sa Senado ang propostong lay na nagtataunin poder sa Food and Drug Administration na mag-issue ng emergency use authorization pag may public health emergency. Paliwanag ni Senador Francis Tolentino na nagsumiter nin bill na daing lay na nagpapahayag ang siring na poder kan FDA. Di man hindi nakapalaman sa lay na nagmukna kan FDA asin wara man sa Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan 2. Sa kusog sana nin Executive Order number 121 na pig-issue kan Malacanang kan Disyembre 1, 2020 kaya nagkaigwan ng poder ang FDA para sa EUA. Alagad gunyan, base sa Administrative Code of the Philippines, ang mga executive order, iyo anday pwedeng mag-amyendar, magdagdag o magbago sa mga leyes araw kan FDA law. Kamauotan kan Senate Bill number 2024, nagibuho na institutionalized o nasalay ang poder kan FDA na mag-issue ng EUA sa mga vaccine manufacturers.
Mientras tanto, sinabi kan Department of Interior and Local Government na ang pag-amyendar sa mga restrictive provision ka 1987 Constitution dapat gibuhon sa paagi nin Constituent Assembly. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na eksperyensya kan lumang demokrasya sa kinaaban iyo ang legislative action sa paagi nin Constituent Assembly sa Kamara de Representantes at Senado kan legislatura na napatunayan na mas maray na paagi para magkaigwanin mga kambyada sa konstitusyon. Idinugan pa ni Malaya na ang Constitutional Convention bako para sa amyenda alagad ang pagtaripon kan Kongreso para sa katuyuan na maghamanin kan interong konstitusyon iyo ang mas importante. Tigadala na kan Department of Labor and Employment an issue sa wage adjustment o pagpalangkaw kan sweldo kan mga obrero sa nasyon depende sa lugar o rehiyon. Ipinaliwanag ni Labor Secretary Silvestre Bello III na regular man na pigigibo ang wage adjustment kada taon alagad ang pigihilingon niyan kay National Wages and Productivity Commission kung pwedeng itaas ang sweldo kan mga empleyado sa pribadong sektor sampang kan pandemya dahil sa COVID-19. Alagad gusto pa man giraray ni Bello na masiguro na patas o balanse ang interes kan mga obrero asin mga employers sa pag-aumento kan sweldo. Pinamitikan man ni Bello ang alegasyon na may mga riyon haloy nang dai nagpapalangkaw ng sweldo dahil taon-taon man na nagkakaiwan ng pag-aadal asin adjustment sininipig aprobaran kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Bareta hali sa ibang nasyon. Pupunana kan Pakistan ang sendang COVID-19 vaccination drive sa masunod na semana kung saan enot na babakunahan ang mga health workers. Nangako ang China na matausinda nin 500,000 doses nin COVID-19 vaccine na gibo kan Chinese firm na Sinopharm. Sigun sa duwang sources hali sa gobyerno, sa maabot na Sabado, ilalayog na pasisiring sa Pakistan ang COVID-19 vaccine. Sa ngunyan, duwang bakuna na naaprobaran kan Pakistan para sa emergency use. Saro ang gibo kan China National Pharmaceutical Group o Sinopharm, asin ang saro man gibo kan AstraZeneca. Sinabi ni Health Minister Faisal Sultan na milyon-milyon na doses nin bakuna ang posibleng makuapa kan Pakistan si rarom kan kasunduan sa Cansino Biologies Incorporated kan China na pag-araman ng 85 NCOV kan Cansino madali na matapos sa phase 3 clinical trial sa Pakistan asin ang preliminary result digdi yang posibleng magluwas sa katahawan kan Pebrero. Bareta sa lado rin Karawat. Habo pang magretiro ni Sol Mercado sa pagsasabi na siya, naglalaom na igwa pang team sa PBA na mga ipukan siyang serbisyo. Napaduman sa unrestricted free agent si Mercado matapos na dahil siya tawaning kontrata kan Phoenix Super Fuel matapos kan 2019 PBA season. Nalingawan man kan ibang teams na may Sol Mercado na free agent alagad di man nagkauron sa iya bago ang Pampanga Bubble kan PBA Philippine Cup. Breakthrough! Ovi sa napod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bagong invention na pigpresentar ninda sa publiko. An office and most innovative travel companion sa kinaaban. Saro ining suitcase na nagtataonin konvenyensya sa mga nagbabiyahe dahil panuinin mga modernong teknolohiya na may compact charger, automatic as in manual mode kung saan pwedeng otomatiko na minasunod sa tagsidiri mantang naglalakaw pasisiring sa airport o sa hotel. Ang gigibuon sa na iyon pabayaan ang device na namidbidan ang sa imong pandok asin sa sarong pildit sa button minasunod ini maski sain ka magduman. Removal ang battery kini kaya no worries sa airport pag agi kan luggage sa x-ray machine. Istorya na iiba. Sarong-garo naglalataw na syudad dahil sa China asin ngunyan pigoorolaya na ka netizen sa nakaperang Chinese social networking sites. An makangalas na aparisyon na ini nagarong may naglalakaw o nagalataw na skyscraper building na nakapatong sa panganuron asin
pigkakariribukan kan mga residente sa sarong lugar sa China na may 1 milyon pala na populasyon. Sinabi kan local news agency sa Yuyang na bako ini ang primera best na may nahiling na naglalataw na syudad sa China dahil sa kakaibang phenomena na ini, may uring-uding na nabilog ang mga netizens asin saron na digdi ang posibleng dalan ini sa sarong dimension o kinaban. May ibang teorya man na posibleng sikretong proyekto ini kan Chinese government na napod Project Blue Beam na aligadong experimental project para lalo nindang makontrol ang sa indang namamanwaan. Enero 28, kan 1861, namon dagdaman sa Cavite City ang music teacher, band leader asin composer kan Philippine National Anthem, lupang hinirang na si Juan Felipe o Juan Felipe. Namana niya ang sayang talento sa sayang ama, si Julian Felipe, sa amay na edad, nagtotokdo na nin plano o piano, asin organ, asin naging organista sa St. Peter's Parish Church, kung saan natawan siya ni oportunidad na pagkusugon ang sayang regalo bilang musikero, asin kompositor, nin mga kanta. Ang sayang komposisyon na may titulong Marcha National Pilipinas, tinugtog kan San Francisco, Malabon, mantang itaas ang Philippine flag durante kan deklarasyon in Philippine Independence kan Hunyo 12, 1898 sa arong ni General Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Ang sayang komposisyon inadaptar man bilang Philippine National Anthem kan September 5, 1938. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga barata ngunyan na pagkauto. Sa pangaran kan mga pagariba, Mardila asin Angel Mustasa sa News Base. Marksan Madrid asin June Napoli sa Lado Technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo. Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule.